Papi, nganong imo kong gituwaran, anak? Papi, nganong maning bata gituwaran man ko, oy? Anak, nganong imo kong gituwaran, anak? Hello po guys, good afternoon. Ayan po si Papi guys, oh. Tanawa lang unsay ko ani Papi guys, unsay porma sa paghigda guys. Imo kong gituwaran, anak? Ngano man, anak? Oy, walay kalabong na nagbulhibo sa butlo, oy. Labo nga nagbulhibo sa butlo sa akong anak, oy. Kurtihanan na anak, ayaw lang nagkurtihi, oy. Mura na ginagliyon akong anak. Mura na ginagliyon og bulhibo si Papi ay. Oh. Di pa mulingi. Di pa mulingi ang bata. Muna nagkagliyon, anak. Tinuod bitaw na, anak. Oh. Kiss mama, bi. Sige na. Come, mama. Come, mama. Ala, di man managad na hinoon ni mama. Di naman hinoon ni managad ni mama, oy. Sa may rason di naman managad ni mama ko. Kinana na lang na, di na ko tagdon. Oh, mutagad pa di ay, oy. Tinalang ko tagdon sa bata. Diyaan, oy. Ato na ko, oy. Di ko tagdon ni Papi ko. Hilak si mama, anak. Papi, hilak si mama. Di naman tagdon si mama, oy. Di na ka managad na ko, nanak. Papi. Di na managad si Papi ni Mama Lisa. Ngano man, anak? Ngano man, Papi ko din naman ka managad na ko, anak. Tuganis Mama Lisa tinuod, bi. Tuganis Mama Lisa, upo ba kakablis na ko? Bliss, mama. Bliss, bi. Bliss na, bi. Bliss. Nang prank naman po niyo. Bliss, mama, nak. Hindi na. Ang gali, oh. Bliss, mama, oh. Sige na, bliss, mama. Sige na, nak. Di naman yun ni maglihok. Oy, mura nagmanikin ni bataa, oy. Grabe naman ni inartista ni, oy. Puwerte yun ni bataa inartista ni Papi. Bliss, mama, bi. Bliss, mama. Hala, oy, pagi ko ka-bliss ni mo, anak. O ka-bliss na ko, anak. Mag-charge bayas, mama, anak. Si Mama Lisa, anak ba? Mag-charge, anak. Tinuod bitaw na, anak. Mag-charge si mama, anak. Di ka matanaw na ko, anak. Hello guys. Good afternoon, guys. O pakoy paniod to, guys. Ingon ni Papi, guys. Si Papi, guys. Gituwaran ko, guys. Tanawa na iyang porma, guys, oh. Ang iyang butlo, guys, na address ako adapit, guys. Yan, good afternoon, everyone. Shout out. Today is May 30, 2025. Anak, kiss mama, bliss, mama. Kayo pagi ka bliss, anak. Bliss. Bliss, mama ko. Bliss. Bliss. Taga-santo ni. Buka ang matas bata, taga-santo. Taga-santo, anak, taga-santo. Ibuka ang matag dali-dali. Balik ko dire, anak, ha? Nag-bliss naman ang bata. Thank you for watching, guys. Sama nag-bliss si Papi, guys.